kaodi'ân akhèrat. Ngennalè inan dhunnya. Èrassa'aghi bi' Allah Ta'ala inan dhunnya sampon rohani bangkit. Malarat kabangkitan karohaniyan mon ghâbâghâ ta' bisa. Dhâri malarat kabangkitan karohaniyan, jhâ' sangèng kalkulasi sa-Indonesia per kabupaten, sè ngabâs sèttong orèng ontong sè bangkit rohani. Mon ngabbhiyâghi sampèyan bhâkal bangkit rohani. Jhâ' patangghung, maos shalawat jhâ' patangghung. Malem jhâ' nya'-bânnya' nyarè, kèngaè iyâ bhâkal molè ka akhèrat kabbhi. Kanja bânnè bengkon. Tempat pasinggahan dhunnya nèka. Dhâddhi onèng inan dhunnya, Allah Ta'ala aberri' onèng. Sabhâligghâ, na'udzubillah, na'udzubillah, sèra bhâi mon napsona bangkit, ta' bhâkal nganalè kasala'an sè bâdâ è abâ', ètotop bi' Pangèran. Ta' nganalè kaodi'ân akhèrat, nganalè kaindahan dhunnya, sè paddhâng dhunnya malolo lowas. Ta' narèma atoran Allah Ta'ala sè èbâ ka abâ', mon napsona bangkit. Dhâ' nèka kabangkitan karohaniyan, pemberian cuma-cuma dâri Allah Ta'ala, kor sampèyan ongghuwân. Ih, jhâ' rèng malarat. Ta' sadhâjâ kèyaè nè bangkit rohani, belum tanto dhâddhi kèyaè bangkit rohani. Nèka pemberian dâri Allah Ta'ala. Bân ta' pernah ngèdhing katerrangan kabangkitan rohani, ta' pernah ngèdhing mangkèn ngajhi. Èngghi jhâ' ta' maraktèkaghi ghânèka ghun èbâca malolo. Praktek sobung ghi' ta' habis. Praktèkaghi coba. Dhâbuna ulama, palèng sakonè' maos shalawat saarè samalem 700 kalè. Iyâ, mon lebbi ngalam ka 10.000. Mè' patangghungnga sanè, bilâ kèya sè ongghuwânna. Dhâddhi kasimpulan, sèra bhâi, mon ta' bangkit rohani, pagghun bentrok bân sèra bhâi. Pagghun tokaran, lakè' bân binè' pagghun atokar. Ta' osa urus ghânèka, sakejjhâ' tokar, sakejjhâ' tokar. Ta' osa mon napsona sè bangkit. Sabâb napso sè ngadu domba, kan. Mon rohani padâ bangkit, lakè' binè' tadâ' tokar. Ta' bisa, ta'. Tamba arè tamba senneng. Tamba arè tamba manyatu. Nèka èmasan Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam sè èparènta'aghi Ghustè Nabbhi ka para sahabat-sahabat kabangkitan karohaniyan. Dhâddhi, seluruh sahabat karo manyatu kabbhi, kan. Tadâ' sè tokaran. "Wa yu'tsiruna 'ala anfusihim walau kana bihim khasassah," nèka kalakowanna para sahabat. Ahli la-ngalaèn para sahabat ta' rebbhu' adâ'. Nèka. La-ngalaè kasakanja'an, la-ngalaè. Dhâddhi sobung tokar. Mon ta' bangkit rohani, tokar malolo sèra bhâi. Dhâddhi mangkèn sè parlo, torè kabbhiyâghi ibadah. Sè kala' ya-jiyâ ibadah kaongghuwân, sè nya'-bânnya' nyarè dhi' malem. Korangè sanèka, masa' pagghun sanèka odi'. Kodhu sadar neng alam dhunnya, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur," dhâbuna Allah Ta'ala. Ca' Madhurâna, neng alam dhunnya nè tempat lako bân tempat ujian. Nèka neng alam dhunnya. Dhâddhi kodhu pasadar napa sè tèbâ ka abâ'. Dhâddhi tempat ujian kan, ya tempat lako. Dhâddhi kasimpulanna, sobung nyamana alako bân èuji. Ta' nyaman. Coma neng terrosanna ayat sè ghi' buru, mon terro salamet dhâri tempat ujian bân tempat lako, "Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum." Jhâ' bu-ambu nyo'on sapora. Jhâ' bu-ambu nyala'aghi abâ'. Nèka dhâbuna Allah Ta'ala, mon terro sennengnga. Mon terro sennengnga, salanjhângnga sè ta' ghuli, nyala'aghi abâ', jhâ' nyala'aghi orèng. Sabâb bu nyala'aghi orèng nèka arasanan. Tinggal arasanan, hasad, bu, awalla hasad pas arasanan. Sadhâjâ kalakowan bhâghus sobung, sobung sakalè, bos. Napa, bos, nèka? Ta' lako sanèka. Sobung orèng mangkèn sè mèkkèr urusan akhèrat, urusan dhunnya malolo sè èpèkkèr, ta' la budhu. Obâ ghânèka. Tinggal neng-enneng mèkkèr, mèkkèr jhâlânna, mèkkèr sè matèya. Abâli ka dhâbuna Ghustè Nabbhi, "Kafa bil mauti wa'idzan." Manossa rè ta' osa repot-repot Ghustè Nabbhi, mèkkèr sè matèya cokop èko. Diberi anu, beri bâkto bân malem mèkkèr sè matèya. Manossa nè bhâkal matè sobung sè ta' matè. Bân odi' neng alam dhunnya nè ya target 70, 60, 40 pon matè. Nè dhâbuna Ghustè Nabbhi. Ta' jhâu dhi ghânèka, ètarget. Mon kaodi'ân akhèrat sobung. Dâpa' ka alam kobhur, sobung rèng matè polè, odi' terros ghânèka. Coma manossa kan ta' mèkkèr kaodi'ân sè tettep. Kaodi'ân sè saongghuna ta' anu, ta' jangkawan. Padahal neng Qur'an nèka bâdâ. "Wa innad daral akhirah lahiyal hayawan." Neng akhèrat bânnè matè odi' karo. Enta' lem sadar ghânèka. Majâr sadar ta' bânnya' tèdung orèng. Bânnya' nyo'on sapora ka Allah Ta'ala kan sanèka. Dhâddhi, obâ biyasana mèkkèr dhunnya, obâ mèkkèr akhèrat. Carana pabânnya' enga' Ghustè Nabbhi, jhâ' bu-ambu enga' sanèka sèyang bân malem. Latè sanèka, lèbât latèyan. Sè bânnya' kan ta' alatè sakalè odi' neng alam dhunnya. Èlatè enga' ka dhunnya salanjhângnga. Abâli ka dhâbuna Sayyidina Utsman ka'rowa, "Hammud dunya zulmatun fil qalbi, hammul akhirah nurun fil qalbi." Sè ara bhâi mon terro sossa odi' neng alam dhunnya, la mèkkèr dhunnya jhâ' bu-ambu. Mon terro sossa. Sabâli mon terro sennengnga odi' neng alam dhunnya, mèkkèr akhèrat jhâ' bu-ambu sanèka. Dhunnya nèka bânnè pèssè malolo, dhunnya nèka bânnya'. Bânnya' cabângnga dhunnya nèka. Tamaso' ana' dhunnya, binè dhunnya. Èkoca'è orèng pegghel nèka dhunnya, èalem orèng senneng nèka dhunnya kèya. Jhâ' ngadhep sampèyan ka dhunnya mon terro sennengnga. Dâ' remma sè maksod, ngadhep ka Allah Ta'ala marè. Dina èkoca'è, orèng ngoca'è ta' tao bherri' naraka, ngalem ta' tao bherri' sowarghâ, sanèka la marè. Dhâddhi, mon terro, mon adhâptara senneng, selalu enga' kehidupan akhèrat. Mon adhâptara bingong, odi' enga' ka dhunnya. Bingong, ta' lembâ, ta' lem arè, tamba arè tamba sossa, ta' kèra nyaman, kan. Dhunnya nè ta' osa èkaènga'è, èkalako marè. Mon akhèrat duwâ' jhâlânna, èkalako sambi èkaènga'è, èkalako sambi èkaènga'è, nè akhèrat. Ghândhi, mon dhunnya ta' osa. Èngghi jhâ' rèng odi' neng alam dhunnya la ta' pernah maraktèkaghi odi' sè saongghuna. Sè èkarèpot urusan perekonomian, bân arè sè èkasossa. Sèra sè ta' onèng jhâ' la jhâ' èator sanèka, pasabbhâr kènè. Nyo'on kasabbhârân ka Allah Ta'ala. Pon sanèka sakadhâr panjelasan sè mandhâr manfaat. Salametul ampunan bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.